Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zoo siab uas nej los saib daim video no. Kuv lub hom phiaj ntawm kev tsim cov video no yog tsim los qhia cov ib nyuag laus zog uas tsis txawj hais lus Amelikas thiab tsis txawj nyeem ntawv Amelikas. Peb niam thiab peb txiv tuaj tim ub tuaj, lawv kuj yog poob rau seem no, muaj ntau ntau tus tsis txawj lus Amelikas, ces yog muaj xov xwm tej ub tej no muaj kev kub ntxhov hauv teb chaws Amelikas no ces lawv kuj tsis to taub, lawv kuj tsis paub, ces tsuas yog cov me nyuam hluas txawj lus Amelikas li peb qhia, ces lawv thiaj li to taub, lossis xov xwm Hmoob yog lawv saib ces lawv kuj paub thiab. Kuv xav tham me ntsis txog tus mob coronavirus uas peb hnov hnov ntau ntau tau ib ob lub as thiv no. Hais txog tus mob no kuj txaus ntshai heev, vim hais tias cov neeg uas mob no nws kuj ua tsis tau pa, nws kuj ua npaws, nws kuj hnoos hnoos, hnoos hnoos, nws cov hnoos qhuav, ces kuj pab tsis tau ces kawg mus emergency tej ntawd. Muaj ntau ntau tus tau tag sim neej vim hais tias lawv lub cev kov tsis yeej tus mob no. Ces raws li peb paub mas tus mob no nws kuj tsis muaj ib yam tshuaj dab tsi los kho tau. Tam sim no cov tub txawj tub ntse tej ntawd lawv tseem tshawb fawb seb puas muaj ib yam tshuaj uas yuav tua tau tus kab mob no, tiam sis tam sim no tseem tsis tau muaj dab tsi uas yuav pab tau. Ces lawv thiaj li, tsoom fwv thiaj li hais kom peb sawv daws nyob tom vaj tom tsev, tsis txhob tawm mus ua tej yam uas tsis tseem ceeb. Yog hais tias yuav mus nrhiav noj nrhiav haus tej ntawd ces mam li mus, mus sav roj los tej ub tej no ces mam li mus. Yog tsis muaj tej yam tseem ceeb ces nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev, yus thiaj li tsis mus kis mob rau yus tus kheej, thiab yus thiaj li tsis, yog tias yus mob los yus thiaj li tsis mus ua rau lwm tus uas nws lub cev haj yam tsis khov, zoo li hais tias nws muaj ntshav siab ntshav qab zib los, muaj teeb meem nrog lub plawv, nrog lub raum lub siab los, tej neeg nws muaj lwm yam mob no lawm ces yog koj yog tus tau tus mob no, koj txhob mus ze lawv, tsam mus kis lawv, koj tsis txhob tawm rooj, tsam mus ua rau lawv haj yam mob ces lawv lub cev tsis khov ces nws pab tsis tau nws tus kheej. Ces lawv thiaj li txwv tsis pub neeg tawm, kom nyob twj ywm hauv tsev, kom pab yus tus kheej thiab pab rau cov sab nraud. Tsis tas li ntawd, cov hoo maum loj uas txais cov tib neeg muaj mob no mus ntau heev, lawv kuj kov tsis yeej, lawv tsis muaj cov machine los pab tib neeg ua pa txaus rau tom hoo maum loj. Ces vim li ntawd peb yuav tsum pab peb tus kheej, peb yuav tsum pab peb lub teb chaws, peb yuav tsum pab tib neeg tej uas peb hlub ntawd thiab cov nurse thiab cov doctor nyob rau tom hoo maum loj kom lawv thiaj li ua tau lawv tes hauj lwm zoo, lawv thiaj li pab tau cov uas tsim nyog pab. Es yog peb tsis muaj mob heev no ces kom peb nyob twj ywm tom vaj tom tsev, tus uas ua tsis tau pa lawm no ces nws mam li mus cuag lawv, lawv thiaj li pab tau nws. Kuv twb hais tias tsis muaj ib yam dab tsi yuav kho tau tus kab mob corona ntawm no. Qhov uas yuav kho tau ces yog yus lub cev kho txaus, yus lub cev muaj zog thiab nws pab tau nws tus kheej, ces thaum yus tau qhov kab mob no ces nws thiaj li kov yeej, ces yus thiaj li zoo, yus thiaj li dim tus kab mob no, yus thiaj li tsis muaj mob. So muaj yim yam khoom uas yus ua tau los pab yus lub cev kom nws kov tau tus kab mob no. Yus pab yus lub cev thaum ntxov no kom nws thiaj li khov, nws thiaj li muaj ntshav txaus, nws thiaj li muaj ua muaj no txaus kov yeej tus kab mob no thaum uas nws los raug yus tej ntawd. Ces daim video tom ntej no yog nej saib ntxiv mus kuv mam li piav txog yim yam ntawm no qhia rau nej na.